0 0 Ma che cazzo? Ma lui no però 0 E non te l'ha mica segnata Regna qua E va finito E' figa senza fare un griguglione Ma due camera meno addirittura Eh qua è eccezionale Allora uno da sopra e uno da sotto E' a un Quello ero io non posso farci niente E' ma fa culo Oh fa culo C'era un suzzolato